Oi minis, firmi forti, ben-vindu a más un vídiu na kanal. Minis, oji N traze nhos un vídiu super diferenti, un vídiu ki era até speradu pa mi. Oji nes vídiu N ta ben mostra nhos konprinhas ki N faze la na site di Shein ou Shein, modi ki nhos kizer txoma, i mi ta kustuma txoma-l Shein, Shein, Tantu faz, né? Site Shein é un site di Xina undi bu ta kunpra bus roupas i pa un presu ben baratu. Minis, na site di Shein ô na aplikativu ki N ten na tilifoni, la na kel site bu ta atxa munti kuzas baratus pa un bon presu. Bu ta atxa tantu roupa, asesórius, sapatu, kuzas pa dikora kaza. Ten di tudu la, né? I mi, kuzas ki N kunpra tanbê N sta super apaxonada, adorei mesmu. Era kuzas tanbê ki dja N kria tinha, sénpri ta staba la di odju, sénpri ta da gostu, ta pui la na lista di dezejus pa óras ki dinheru parse pa kunpra, né? Nton, N rizolve faze un konprinha, N skodje ali alguns pésas i oji N ta ben mostra nhos tudinhu. Enkuantu N ta ba ta mostra nhos, N ta mostra nhos tanbe fotu di di site na mudelus ô fotus ki es tene la i tanbe N ta fla nhos presu ki N kunpra kada un. Primeramenti N ta kumesa fala nhos di nha spiriensia di konpra nes site. Ami nha spiriensia foi boa, foi pratiku i rapidu minis. Skemativa di ntrega di prudutus li na Purtugal é di 15 a 20 dias, minis di meu dimora nu masimu 10 ô 12 dia. Foi bem menus di skemativa ki site tinha. Foi super rapidu. N ka paga freti di enviu i tanbe la na site es ta libera kupons di diskontu undi na final di bu konpra bu ta aplika i bu konpra ta fika super mas baratu di kel ki staba minis. I tanbe la na site ten un kuza ki é diariamenti bu ta bai bu ta koleta pontus ne. Bu ta faze X pontu pur dia. Tudu dia ku bai la ku abri kel aplikativu, bu ta kolhe un pontu, dipôs bu ta ben troka-l pa produtus ki bu krê, né? Nton nhos fika la di odju. Nton gósi N ta ben mostra nhos primeru pésa ki N skodje ki dja N kria mutu ténpu. I antis, un kuza minis, tudu produtus di Shein ta ben inbaladu nes sakola li, super prátiku tanbê. El ten un zíper li undi bu ta abri, bu ta tra bus produtus. Tudu produtu ta ben, kada pesa ta ben na, na un plástiku desis, ok? I kel, i kel plástiku li tanbe, minis, é super prátiku, resiklável, ok? Bu pode guarda-l pa bu guarda bus kuzas li déntu. Óras ki bu ta viaja, ta da tanbe pa bu pui ropa, kalsinha, sutian, kualker koza ta da pa bu guarda li déntu, minis. Nton, nhos resikla, ok? Nton, si, primeru pesa, minis, é kel. Kel é mo ki ta fladu. Ok. Primeru pesa, minis, é kel malha li ki dja N kria tantu kunpraba el pa mi forma uns looks. I mi pesas ki N kunpra, maioria di pesas ki N kunpra, minis, é di invernu, já ki nu ben entra friu, nton N apruveta i N da un konprada la na alguns kuzas di friu, ok? Kel malha li é asi. Tisidu super bon mesmu masiu a toki tisidu mesmu bon minhas n kurti dimas i n ta mostra nhos modi ki ta fika na korpu ok. Prósimu pesa minis é suéter li tanbe super stilozu super stilozu mesmu sta skritu li moments. Né? E ten un lisin na brasu é abertu. Tisidu tanbê, adorei mesmu. E ten mesmu pa dentu, tanbê ten koisas mesmu ki ta ajuda pa friu. É un suéter di góla alta, minis, lisin na brasu, lisin sô na onbru ta fika abertu. Mas tanbe N ta mostra nhos modi ki ta fika na korpu. N ka tinha un pesa desis na nha guarda-fatu. Nton é super tanbe inpurtanti ora ki bu ta skodje bus pesas pa bu forma bu look, djobe un kuzas diferenti ku ka ten na bu guarda-ropa pa bu ka fika ta ripiti pesas, né? Prósimu pesa, minis, tanbe é un di kes pesa ki N adora, N adora, N adora. Tantu na kor, kualidadi di tisidu, amei mesmu, minis! N kunpra tanbe es suéter li maravilhozu, tie-dye, minis, tie-dye! Sta na moda. Ya, minis, kel suéter tie-dye li, kualidadi top, minis, top, top, tantu dentu. E fora minis super. Super, super masiu. Tisidu mesmu sabi di toka, mininu. Sabi, sabi, sabi. Para alén di ser tanbe stilozu, el ten es kapuxinhu li tanbe pa tras. El ta fika un bokadinhu más diskoladu na korpu i ben disportivu. Nton nhos ta oja di modi ki ta fika-l na korpu tanbe. Prósimu pésa, minis, N kunpra un kalsa branku ki dja N uza. Sta un bokadinhu suju li sinsin, mas nan ka nhos rapara, dja N uza. Li sinsin na pé tanbe é asi, minis. Ten ilástiku na pé. Es kalsa branku li, e ka ten mutu detalhis di mostra, minis. So sima tisidu é bon sin, rixu. Gostei! I i nhos ta odja la, e ten uniku detalhi ki e ten nesi sin é kes e ta perta amarason na sintura. I nhos ta odja la modi ki ta fika na korpu tanbe. Prósimu pésa, minis, é un invistimentu ki N faze sin, pamodi N ka tinha des tipu di kazaku li na nha guarda-ropa, minis, kes kazaku kunpridu pretu li, ten boton, kes kazaku mésmu kunpridon ki ta da-u ti juelhu, nha. Adorei tanbe, dja N uza-l un bês i. Kualidadi tanbe é fixi. E pudia sin ser un bokadinhu mas pizadu, mas ku un ropa di baxu tipu ese asin i ku el pur sima bu ka ta pasa friu di serteza. I i prontu, i gostei minis. Gostei, nhos ta oia la modi tanbe ki ta fikan na korpu, ok? Prósimu pesa tanbe é un kazaku, minis. Stilozu, N adora es kazaku li até dja N uza-l tanbe. Es li, es kazaku li tanbe é di friu. Mi sima fla nhos N kunpra txeu kuzas di friu, pratikamenti so kuzas di friu ki N kunpra. I es kazaku li maravilhozu minis. Nhos odja tisidu li, nhos odja tisidu. E ten es kapuxinhu li tanbe, tisidu. Adorei tanbe, tantu fora tantu dentu. Gostei. E ten fexu tanbe po fitxa na frenti, e ka abertu. Nton gostei, nhos ta oja la mo ki ta fika. I gosi mininu nu ta ben na parti di konjuntinhu. Minis N kunpra 2 konjuntinhu. I primeru ki N ta mostra nhos é kel ki mas N kurti, é klaru. Nhos adivinha na ki kor? Roxu, minis N kunpra es konjuntu li ki ta ben kalsa i un top, un bluzinha li. Adorei tanbe kualidadi di tisidu, top ki li ta ta po po perta sintura. Adorei. Li sin na pe tanbe é kes asin, si ki ta fika pegadu, ka largu. Amei, amei tantu kor, kualidadi di tisidu, super top. Bluzinha tanbe é asi, asi, tantu li kosta ki é un bokadinhu abertu, gosi li na friu, N pode pasa un bokadinhu di friu, ma si N tiver un bon kazaku pur sima, da pu gastu. É abertu na kosta. Kel dia ki N sprimenta li na vídiu ki N ta ben mostra nhos modi ki fika na korpu, N ka pudi sprimenta bluza pamodi dja N tinha lavadu el, staba modjadu, nton. N ka sperimental, mas é é é un bluzinha normal, mini so na kosta ke ta fika abertu, dipos li nsin é po mara di tras, ok? Nton nhos odja modi ki kalsa fika sen bluza. Prósimu konjuntu, N kurti, mas N fika meiu disepsionada, minis. N kunpra es konjuntu li tanbe. Kel-li tanbe é parti di kalsa, kel kordon li mesmu é so moda, é so pa mara, e ka ta aperta na sintura. Pé é normal, é ka ten kes ilástiku, mas tanbe é ka largu. I parti di bluza, minis, é asin, manga kunprida. Tanbe N adora, minis, mas úniku kuza ki dexa-m disepsionada é pamodi el é un bokadinhu lévi, minis. Asin N ka sabe si ta da pa nhos nota, mas ta parse nha dedu li, tantu na bluza, tantu na kalsa. I óras ki N tiver bistidu, el ta fika un bokadu transparenti. Kalsa ta fika ta parse markason di kueka ki N tene bistidu. Ta fika mésmu transparenti. É sirbi-m na perfeison, mini. Bluza, si N tiver un sutian pretu, kualker koiza, ô un bluzinha pretu si baxu, ta da pa pasa. Kalsa memu ta parse kor di kueka. Kel-li mesmu pa N utiliza-l so si N tiver memu un kuza ben kunpridu pa sima. I sima N kunpra kel kazaku kunpridu la, ken sabi ta da pa uza sin, ne? N kunpra-l, kustou dinheru, nton N ten ki uza-l sin, minis. Vou uzar. N ta ranja manera di N uza-l. Minis, gosi nha nu txiga li na un kuza, minis, ki N kria tantu, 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 tantu. N kria mesmu kunpraba kel pesa li, minis. N kunpra un pesa disportiva, minis, un pesa pa jináziu. Já ki gosi N sta tenta da pa fitness. Istu é, N ka sta tenta da pa fitness. N kumesa adota ábitus di faze izersísiu pelu menu dos, tres bes pa simana. N ta ba la, N ta ba jináziu djuntu ku Edson. Nton, N kria un pesa disportiva, un pesa ki ta da pa faze izersísiu, un pesa, minis, kel pesa li. Top, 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 minias, top. Nta ben mostra, nta começa mostra nhos leggings, minias, leggings tie dye, tie dye, minias, tie dye. Leggings top, minias, normal, normal, até aqui. E na pé normal, minias, ta vira ali pa trás. Raganhadas, minis, raganhadas, minis, kes ki ta entrou dentu di rabu, ta dividiu el kada un pa un ladu, minis, si ki é kel legs li. Edson ki lute lá no ginásio, porque eu vou usar muito. Stop então, coisa mais linda do mundo. Top, minis, N kunpra sima N fla nhos sta na friu, nton N kunpra ki ta da pa invernu, manga kunpridu, minis, manga kunpridu. Li na frenti, e ten es detalhi li, ki ta fika un dekoti li. Tantu, i si material, minis, top, ta da pa, ta da pa sustenta ben peitu, mesmu su ka tiver un sutian o un, o un top di treinu, ta fika la tudu ben sustentadu pa faze izersisu, pa pula, pa salta, pa faze kuze ku kre. Minis, Adorei mesmo. Nhos sta oia li modi ki fikan na korpu, ok? I minis, N ka kunpra so pa mi, é klaru, nha. N kunpra pa nha Sisi alguns pesas di roupa. N kunpra-l uns 3 pesa, ne? Mas, no, N kunpra-l uns 4 pesa. Ma dos inda sta-l grandi, kel ki dja sirbi-l, N ta dexa-l, N ta dexa fotu di sel li ki dja N poi, ne, del ta uza. Nhos ta odja modi ki fika-l tanbe, é koza más linda du mundu, a minha Sisi.